governu halo analiza ba prosesu sertifikasaun Aeroportu Internasionál Rota do Sândalo Oekusi, no Aeroportu Internasionál Komandante em Xefe das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão Suai. Prosesu sertifikasaun aeroportu ne'e rasik aprezenta husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Manetelu, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Ministru Miguel Manetelu esplika, razaun aprezenta prosesu sertifikasaun ba aeroportu rua iha Konsellu Ministru, tanba aeroportu Oekusi iha problema kona-ba espasu aéreu nian. Ida primeiru ne'e ba prosesu sertifikasaun aeroportu rua. Aeroportu Suai ho aeroportu Oekusi. Suai ladún problema. Mas ida Oekusi ne'e maka lori mai aprezenta tanba ligadu ba espasu aéreu. Ha'u ko'alia katak aviaun kuandu manuvra uitoan, tama ona ba ema nia espasu aéreu. Tanba ne'e maka ha'u bolu Autoridade Aviasaun Sivíl, nia mak sira mak sei aprova, sertifika aeroportu ne'e, maibé politikamente ACTL hakarak hetan forsa polítika antes sira aprova. Tanba ne'e mak lori mai aprezenta, i Konsellu Ministru apresia no aprova prosesu ne'ebé mak la'o, i ba oin ACTL tenke aprova ona prosesu sertifikasaun. Governante ne'e afirma, prosesu sertifikasaun aeroportu halo ona analiza iha Konsellu Ministru, no ba oin ACTL tenke aprova ona prosesu sertifikasaun. No prosesu sertifikasaun ida-ne'e ho objetivu atu hametin seguransa no efisiénsia operasaun tráfegu aéreu nian iha infraestrutura aeroportuáriu sira, hodi garante kondisaun adekuada ba operasaun regulár voo parseiru sira, tuir padraun internasionál husi Organizasaun Aviasaun Sivíl Internasionál no regulamentu nasionál aplikavel. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.